Attacco speciale Giro di verso la chat Attacca È zulta È zulta È zulta È zulta Prenditela con Daniele Ehi, tu Che cazzo hai fatto ieri a me? Non da niente Prenditela con Viusi in inglese Viusi, what the fuck? Mi ha scusato ieri Non stai Stai in this home Yeah Don't worry I will be your friend Give it to Viusi È zulta È zulta Wuhuhu Che cazzo Vandana mia Io ho morto Ciao No Vosione Stai No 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 Grazie.